mucha emoción de ver qué había. Pero esta parte no la había como que abierto. Así que veamos qué es lo que puede haber aquí, en este paquete. Así que voy a quitarle esto. Al parecer las burbujitas que trae en AliExpress cuando las pagas son rosaditas. Nunca las había visto rosaditas. Realmente en otro paquete que acabo de hacer hace un directo, mostré un juguete que es como una garra, el cual los puedo mostrar más a fondo y aparece también las bolsitas estas. Y aquí lo tenemos. Y realmente no sé qué es. Aquí los voy sacando, parece que son unos silvers, sí, unos silvers que yo me había pedido. Son unos silvers, son 6 exactamente. Aquí los tengo, wow, estos son los silvers. Bueno, yo creí que iban a venir un poquito más grandecitos, pero sin embargo creo que está bien. Están boniticos, así que vamos a abrirlos como que para probarlos. Voy a abrir este amarillito. Le voy a quitar esto. ¡Wow! No sé si esto ya es el silver o algo así. Supongo que este ya es el silver. Súper increíble. La primera vez que tengo un silver en mis manos. Está súper, súper rico. Huele como a jabón. Tiene un olor a jaboncito. Este es el silver, es como que un poquito durito. Pero este es el silver. Está bastante bonito. Exactamente que es porque ya he hecho tantos envíos, tantas cosas me han llegado. Les recomiendo que compren en esta página, es muy muy segura. Y aquí los tenemos. Son como unos pequeños accesorios que voy a pedir para decorar mi celular. Y una casita que yo pedí también, que aún no me ha llegado. Cuando me llegue se las mostraré. Aquí lo tengo. Se los voy a ir mostrando. Están bastante lindos. Este y este. Vamos a irlos viendo por separado, supongo. Así que vamos a verlos. Aquí tengo unos cuantos de los que son de esa bolsita. Está una paleta bastante bonita y detallada. En la cámara no se nota, pero es bastante bonita. No son como que suavecitos, son duritos. Espero que sean de buena calidad y no se dañen fácil o se rompan. Ahí tengo un M&M bastante grande. Se ve bastante real. Una golosina. Una paletica. ¡Ay! Se cayó. Ahí tengo otra paleta. Y tengo unas cuantas cositas. Esto vamos a ir mostrando. Con cuidadito vamos a ir mostrando y colocando las cositas. Aquí hay algunas cositas. Así que vamos a seguir viendo las otras cosas que hay. Aquí tengo los otros. Vamos a sacarlos de la bolsita. En cada bolsita trae 30, así que en total son 60 en artículos, muñequitos. Yo pedí en 2 paquetes de 2 páginas totalmente diferentes de estos, así que me estarían llegando pronto al otro. Había pedido primero la casita, pero me llegó primero esto, así que supongo que es por el tamaño que durará un poco más en llegar. Es una casa asiática, súper linda, que la vi y me encantó y la quise comprar. Pronto se las mostraré, pero por el momento podemos ir viendo estos pequeños accesorios. Son bastante lindos. Son bastante realmente. Aquí vamos a terminar de sacar los últimos que quedan. Este brilla así, este brilla bastante. No se nota mucho la cámara, pero brilla. Y es muy bonito. Aquí hay otros dulces, otras paletitas, cositas. Son bastante. Hay como dos gelatinas nada más. Y el resto son algunos dulcecitos que, bueno, se repiten. Aquí los voy a ir moviendo. Estos de acá. Y vamos a ver estos otros que se ven como que son como las hamburguesas, perro, esas cositas. Unos pancitos. Una especie de dona de chocolate. Bastante rica. Este con la cara de Mickey. Un bagel. Una hamburguesa, al parecer de McDonald's. Otra hamburguesa.
unos panqueques, una rebanada de pizza, otro pastelito, no sé qué es esto, pero se ve interesante, una especie de pan o una tortita, esto tampoco sé qué es, pero se ve interesante, una especie de pastel, forma de fresa, para ver, un hot dog, bastante plano, son algunas cositas que me llegan, para ver, ay, este está súper lindo, está bastante lindo, es como Gudetama, unas cositas así, vamos a moverlo porque solo son unas pequeñitas cositas que quise como que mostrarles para que pudieran observarlas, está súper lindo. Quería compartirles estas cositas con ustedes para que vieran todo lo que me compro por internet a través de páginas como AliExpress. Aquí tengo otro, este está súper lindo, me encanta también. Me gustaría que tuviera una mejor calidad de imagen mi cámara para mostrárselas mejor, pero pronto va a ir cambiando de cámara al igual que de cositas. Bastante lindo, tienen todo buen detalle, me agrada mucho. Seguiré comprándole a este vendedor. Son las últimas cositas. Aquí podemos verlas. Un muffin, un spam, una especie de pastel. Y esta es una rebanada. Una bolsita. Otra bolsita. Sospechoso. No tengo idea de qué puede ser, chicos. ¿Y ustedes qué creen que puede ser esto? Puede ser algo muy interesante. Así que, para ver. Aquí está. Para abrirlo. Intentaré abrirlo con cuidado. Porque es un poquito difícil. Aquí ya la destapé, vamos a sacarlo. Y pues efectivamente son unos Orbeez. Por si no saben, son unas bolitas que crecen a un tamaño realmente increíblemente grande. Y aquí lo tenemos, estos son los Orbeez. Pedí un paquete el cual trae 5000 Orbeez, supuestamente aquí hay 5000. Después haré un video como que haciéndolos, poniéndolos grandecitos para mostrárselos. Y aquí son los Orbeez. El otro supongo que también deben estar los Orbeez. Supongo que debe ser una bolsita igualita, pero por si acaso hay que abrirlo. Así que vamos a moverlo. Aquí voy a continuar, vamos a abrirlo con cuidado. Y chicos, los invito a ver todos mis otros videos, que este canal está lleno prácticamente de pedidos y cositas que me han llegado desde internet. Y todos son de la página AliExpress, a excepción uno que otro, pero son muy pequeños. Está poquito duro, así que lo estoy como rompiendo, pero intentaré hacerlo suavemente. Sí, así. Y aquí tengo la otra bolsita, aquí ya no hay nada. Otra bolsita de Orbeez. Aquí la tengo. Aquí los muestra, supongo que esos son 5000. Pero no sé si aquí mismo hay 5000, tengo más. Ok, 2500 y aquí hay otros 2500. Pero bueno, después se los voy a mostrar en otro video, así que... Como siempre, las letras asiáticas es algo que nunca falta en estos envíos que me llegan. Esta es una página asiática, bueno, o simplemente la empresa creadora es asiática, se llama AliExpress, y a través de aquí puedes comprar miles y miles de paquetes, envíos y cositas. Pero no todo es asiático. Puedes encontrar cosas de Latinoamérica, Europa, de tu país, pero casi siempre la mayoría de las cosas vienen de Europa o Asia. Está un poquito duro realmente. Vamos a ir dándole con cuidado porque vamos a guardar la bolsita. Es un bonito recuerdo de todas las compras que he tenido. Está un poquito duro. Vamos a intentar sacarlo
sin dañar su bolsa. Creo que no, voy a tener que dañar la bolsita. Voy a ir rompiendo esto, que es como que un sticker. Aquí. Este me llegó a través de 472. Por si se lo preguntan, 472 es la persona o la empresa encargada en Colombia de entregar mis paquetes. Los paquetes que compras a través de internet. Cada país tiene su propia empresa por la cual te los venden. La mía se llama 472. No sé si habrá ese mismo nombre en otros países, pero al menos ese es el caso con mi país. Está bastante durito. Bueno, aquí ya lo estoy sacando. Está otro poco duro, creo que voy a tener que darle con más fuerza. Ya, aquí ya lo pude como que sacar, pero le rompí un poquito la bolsa. Pero mejor que nada. Bueno, aquí lo tengo. ¡Uy! Me encanta ya solo ver las letras asiáticas. Me estoy emocionando. Aquí vamos a sacarlo. Aquí lo tengo. Aquí lo tengo. Aquí vamos a sacarle. Aquí podemos ver unas letras en asiático. Esta es una casita que compré, que es para armarla en tú mismo. Creo que tendré que quitarle esta cosa de acá. Supongo que no habrá ningún problema. Total, ya me llegó. Vamos quitándola sin dañar la caja. Hay que hacerlo con cuidadito. Bastantes casitas. Vamos a ir sacándole. Ay no, tenía un estampado con mucha cinta. Me pudieran haber dañado la caja. Tenía que tener un poquito más de cuidado. Sin embargo, es por seguridad y como no se dañó mucho la caja, lo está haciendo delicadamente, supongo que no cuenta. Pero hay que tener cuidado. Aquí tendríamos la caja. Es una casa que funciona, hasta tiene luces reales. Todo es increíble, se ve súper lindo. Este es muy difícil de hacer, bastante complicado, así que después haré un video mostrándoles cómo se arma. Este solo le mostraré la caja para que vean que pronto haré este video. Pero no se preocupen chicos, porque lo haré muy pronto. Así que vamos a ir sacándole. Con cuidadito, no quiero dañar la caja, es bastante bonita. Ya. Esta caja te trae unas instrucciones para que puedas armarlo. Pero hay cositas que no te trae, que necesitas tú conseguirlas. Que es como que la pega para armar las cosas. Unas pilitas y unas cositas chiquiticas, pero igualito. Hay que tener un poquito de cuidado. Aquí está la casita, está súper bonita. Vamos a abrirla un poquito, hasta tiene aquí como, vamos a verlo aquí, una pequeña manecilla. Uy, no, le estoy dañando. No sé cómo se abre. Ay, era por acá. Bueno, ya lo tengo. Supongo que es por este lado. Bueno, algo parecido. Aquí podemos ver una pequeña demostración. Después les haré el video mostrándoles todo detalladamente. Es que si lo saco ya tendría que armarlo. Pero aquí está. Aquí están las cosas con sus instrucciones. Chicos, bienvenidos al canal. El día de hoy les voy a mostrar este paquete que me acaba de llegar justamente ahora de AliExpress. Así que quizás si lo abrimos. Realmente no sé qué es porque son muchas cosas las que he pedido por AliExpress. Aquí tengo la caja, realmente no se me ocurre qué puede ser. Así que bueno, vamos a destaparlo. Creo que es por acá. Con mucho cuidado de no romper la bolsa, no importa si rompemos esta parte aquí que son los stickers. Ay.
aquí vamos sacándole. No, aquí puerta. Vamos a romper la bolsa. Ya. Y aquí lo tenemos. ¡Sí! Esto de aquí es una pequeña alcancía en la cual puedes meter dinero. Es de un osito. Se ve súper hermosa. Me encanta. Aquí la podemos observar. Es bastante bonita. Me gusta bastante. Por acá. Y sacamos lo que hay dentro. Que serían todos los squishies. Aquí los tenemos, son bastantes. Compré una bolsita, fueron, si no estoy mal, fueron $15 y me trajo 30. Los compré porque serían bastante baratos para todos los que traía. Les voy a quitar con cuidadito. Los tengo. Ahora vamos a sacarlo. Y bueno, aquí ya los tenemos afuera. Son 30, todos vienen en bolsitas, como los podemos ver. Así que vamos a verlos uno por uno. Obviamente ya huelen súper rico, están todos en bolsitas, se ven en perfecto estado. Así que vamos a revisarlos uno por uno para ver cómo están. Primero, aquí hay otros, una galleta y un huevo, o así parece. Un pequeño pandita de color verde. Otro pequeño pandita, pero este es blanco. Otro panda, pero más grande y de color blanco. Otro más chiquitico y está mucho más suave. Muy esponjosito y súper lindo. Una rebanada de pan kawaii. Súper lindo y con esa linda carita. Un cerdito de color amarillito, súper lindo. Una especie de donita en forma de corazón, aunque se le han caído algunas pepitas, pero igualito está bien. Aquí tenemos tres. Una dona. Esto que parece una bolita de arroz china. Y una paleta de helado. Un helado de galleta. Parece fresa y vainilla. Un perrito que también parecía una campanita. Pero bueno, es un perrito. Así se le ven los ojitos y la boquita. Un pescado color rosado. Típico de los japoneses. Esta cosa que no sé qué es, que parece un dulce. Tiene unas pepitas color verde, súper lindo. Una banana. Está en buen estado. Todas estas squishies son prácticamente del tamaño de mi mano. Podemos ver. Muy esponjoso. Esto que también parece una dona, pero tiene una forma bastante peculiar. También es rosita, parece como si fuera de fresa. Parece el típico emoji que tiene como que la cara que, uy sí, pero parece que lo mordieron. Así que podría ser una especie de luna o un pastelito mordido con esta carita. Pero bueno, está bien. Otra especie de pan kawaii. Pues tiene la carita más kawaii. Si pueden ver por acá. Kawaii. Y como siempre, muy esponjoso. Este pie es súper lindo. Que podemos ver acá. Tiene un dedo en la boca. Esto que parece una especie de dulce asiático. Esponjoso. Tal vez una bola de arroz. Es lo más probable. Pero bueno. La tortuguita está bastante bonita. Está en buen estado. Pero bueno. Creí que la carita iba a estar para abajo, pero está para acá arriba. Para que lo puedas ver desde arriba. Pero está muy bonita. Tiene buen acabado de color. Unas pequeñas fallitas, pero es normal. Está bien. Otra dona rara. Sí, otra donita, algo así.
esto que parece una carita de los emojis típicos que usan en Japón, que son caras súper increíbles. Me encanta, súper lindo. Muy esponjosito, muy lindo. Una patita de un gato súper linda, color amarillita con marroncito. Un dumpling, un dulce en chino al parecer, pero tiene letras en japonés, que está muy dulce y tierna. Otro dumpling, pero este tiene una cosita aquí y no tiene carita, pero igualito está muy bonito. Y este que parece una media luna, esponjosito, parece una especie de empanada o algo parecido, súper lindo. En total fueron 30 squishies súper lindos y esponjosos. Bueno, estos los compré por AliExpress, tan barato, un precio muy barato, muy recomendable. Se los recomiendo, chicos, para que vayan y los compren. Y espero que les haya gustado el video de hoy. Si les gustó, no olviden compartirlo y suscribirse a mi canal. Bueno, chicos, hasta la próxima.